аресъем. Мынам нимы Чернов Богдан. Мон дышетскисько Иваново-Самарск школаын, третий классын. Ми туннэ лэсьтӥськом ожтӥрлык, ӟуч сямен шпага. Милемлы кулэ луоз йӧз, плоскогубцы но отвёртка. Нырысь кулэ шонеръяны йӧзмес. Собере куасалтыны но висказ понны отвёртка. Пичи палзэ кузь кузяз бергатӥськом. Кулэ чебер карыны. Таӵе. И мед килы тупалоз. Таӵе кутон пӧрмиз. Табере тае кылемзэ куасалтӥськом. Тазьы. И опять. Папа шуо? Папа умойгес кароз. Йылзэ? Йылзэ куасалтоз. Куасалтӥськом. Чтобы куке шудом, медаз со милемыз вӧсь кары. Милям пӧрме таӵе пичи шпага. Ми лэсьтӥм вал ещё бадӟымъёссэ. Таӵе.